Kali ini kayaknya Nona dapa Bang P pung doriang satu karong. Iya, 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 iya. Jaga jarak aman Anda sebelum bergoyang. Awas jangan salah pasangan. Aku suge. Suge. Memang, memang. Ini dong bilang kalo misalkan di luar angkasa tu memang basar-basar. Welcome, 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 welcome back with me, Ferry John, di channel Apakah Bisa? Gaskan, lur. Asik. Itu baru batul. Konten kali ini katong akan react TikTok, bos. Buat kaka-kaka yang Bang P react, minta izin. Dan buat yang nonton, jang lupa follow kaka-kaka ini punya akun TikTok. Itu baru batul. Eits, sebelum Bang P meng-react konten di hari ini, jangan lupa basudara dong samua untuk like, komen, subrek, di-share, diaktifkan tanda loncengnya juga, supaya jangan terlambat dengan konten-konten terbaru dari Apakah Bisa Channel. Asik. Langsung saja katong maso di video yang pertama. Supa tipa tipung, ala sipa nando nando. Sipa ika tipung, ala sipa nando nando. Video pertama tu katong musti ulang. Musti ulang, bos. Supa tipa tipung, ala sipa nando nando. Sipa ika tipung, ala sipa nando nando. Nona su lia sama campada goreng. Baru video pertama saja su kaya bagitu. Aduh. Nona sama benalu saja manempel. Tolong lap dolo. Jaga jarak aman Anda sebelum bergoyang. Awas jangan salah pasangan. Aku suge. Suge. Memang, memang. Ini dong bilang kalo misalkan di luar angkasa tu memang basar-basar. Maksudnya alam semestanya basar. Next. Nih, memang seng obat. Kaka brokoli dari dolo memang seng ada obat. Seng ada obat. Kaka brokoli ni kalo ibarat gula-gula ni kaya gula-gula apa, gula-gula karet. Katong makan, to, akang pung manis seng ilang-ilang. Asik. Itu baru batul. Parece que hoy me gustas un poco más. Hola, ¿cómo tale, tale? So nice to meet ya. You said we should go and get a room. No. Kali ini memang, ini memang jago ni kaka Gea to? Kaka Gea kalo seng salah. Kaka Gea ni kalo ibarat sayor ni sama ini, sama daong kasbi tumis. Iya, iya, iya. Sadap. Kalau menurut Dede bagus-bagus aja sih, Bang. Menurut Abang gimana? Dede suka kok. Enak tembak-tembak deh. Tembak, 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 tembak. ada orang blakang dong. Aduh, orang blakang su seng ada obat. Beta seng bisa komentar kaka nona tadi lai, padahal orang blakang su lewat. Next saja. Wuh. Nona su lia sama ulat sagu. Hai. Oke. Protein begitu tinggi. Supa tipa tipu, ala sipa nando nando, sipa lika tipu, ala sipa nando. Itu nona punya bekas ciuman di mana-mana. Luar biasa. Bang P titip satu jua. Duh. Tagantong, nyong, nyong. Nona e, tagantong. Sama Bang P pung perasaan sa tagantong. Asik. Terserah, anjing. Aku cowok yang bisa buka paha cewek. Halah, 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 laki-laki lemah. Bukan gitu caranya adu kuat sama perempuan. Saya fitness 15 tahun, lebih kuat dari laki-laki itu. Tetap aja nggak bisa buka. Tuh, nggak bisa. Gini caranya, harus main otak, harus main cerdas dulu kau. Ah. Mama. Nah, gosok-gosok. Nah, mulai terbuka, kelihatan kan? Iya. Beta baru mau bilang lai musti pake kepeng, batul? Weh, mantap. Kita main cepat ya. Weh, terbuka pintu surga, guys. Batul. Mantap. Batul, batul, abang. Beta baru mau bilang kata musti pake uang supaya paha tu dia tabuka. Musti pake kepeng. Seng bisa maeng polos, Pak. Ayoh, he. Nona sama pisang 40 hari. Memang seng ada obat. Seng ada obat. Seng ada obat. Kebohongan dari mulut manismu. Putar musiknya. Pergilah kau, pergi dari hidupku. Lincah skali, basudara. Nona lincah skali, lia sama kusu di pohong mayang. Hai. Oke. Panas. Next, itu baru batul. Aduh, sampe babatu dong. Iya, iya. Ontal, ontal, ontal. Ontal. Ini yang dong bilang kata ulat sagu. Iya, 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 iya. Mengandung protein tinggi, Pak. Kanapa engkau musti ada di saya punya konten? Terserah. Terserah ose anjing. Kali ini kayaknya Nona dapa Bang P pung doriang satu karong. Iya, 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 iya. Itu baru batul. Next. Terus? Oh, ini yang lagi viral dong. Ini lagi viral dong. Ini yang orang-orang bilang memang rumput tetangga tuh jauh lebih hijau. Nah, yang bagus-bagus ini bikin penasaran. Coba. Coba dia, kaka. Ini kalo ibarat buah, nona sama durian montong. Iya, iya, iya. Om Bonek di belakang, Om Bonek di belakang tau, Om Bonek. Balik kamera tadi, Om Bonek ada di belakang sana. Next saja, itu baru batul. Tagantung e. Kanapa nona musti tagantung-tagantung bagitu e? Seng kasi versi full ka? Sama kaya nona gantung Bang P punya perasaan saja. Asik. Oke, danke banya buat samua yang sudah menonton sampai dengan selesai. God bless you and say goodbye. Cep.